Регионсен пуласлӑхӗ федераци шайӗнчи наци проекчӗсем вӗсенче епле пурнӑҫланса пынинчен нумай килет. Ҫак ыйтусене паян регион пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Ҫитес 6 ҫулта Чӑваш Енре федераци шайӗнчи 12 наци проектне пурнӑҫламалла. Ку енӗпе пирӗн тӑрӑхра тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене хута яма ятарлӑ комитетсем йӗркеленӗ. Ҫивӗч ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлемеллине Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗнче те палӑртнӑ. Ҫапла майпа республикӑра тивӗҫлӗ программӑсем хатӗрлемелле. Тӗллеве пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен сахал мар укҫа-тенкӗ ҫитмелле. Унсӑр пуҫне республика хыснинчен те уйӑрӗҫ. Наци проекчӗсем ҫӗршывра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма тивӗҫ. Дмитрий Медведев проектсене пурнӑҫласси регионти ертӳлӗхрен нумай килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул ӗҫлемелли программӑсене ҫак эрне вӗҫӗччен пӑхса тухса ҫирӗплетмелле.